Yini? Shine mara irini mara. Yini? Since last year December. Since last year December or It's not 6 months. Since December kuyini? Nige late shine. Angilete yini? Misapoko nini mati wena maleta maleta. Shine mara. 2 minutes. Swa fana swa 2 minutes behle swisena umoya ninga ri kahle. Loko swa 2 minutes sina ngo anga ta swela kumbe atirweni. Since mara na tolo bulisi swona. Fuka mhlama atirweni loko maleta no leta. Mara already se ufakela tiphafu na tinani pundu. Ukomba ku ri xikhale na se ti phonza phonzini. N'wina ma hatlela. Me shine mara. Ami loko swi twini mara. Fuka mi ngizati mhaka to atirweni. Genani? Kuza ukamberi. Shoyo mama. Phela sengikona yena. Sengikona ngilahla mali angikhoma ngichuma mara senifikile. Eish yemani. Simunhu ufikile. Amzana umhlangano lapha twile la. Mara mishoshosho ku vafambeni wose. Ha ufambile uza huma hange kusweswi. Phela hey. Amarivele yini? Swi ngeni ka gongoti. Mina ku vanta kanjani va boboti? Loko no mina nga kahle. Hina hi vile ku pfukani khale afa mi lunghisa leswi swa n'wana mi nga zana mi rivala nchumu fambini. Mina no loyi hayi. Swa yi mara. Mina ri mukwatini I khazi lavaya. Mukwatani nga votisangi ke. Loko maxaka wa mina I khazi lava ta ku mpfuxeleni. I maxaka wa mina I khazi lava ta ku mpfuxeleni.